E' un bambino turbo chissà! Vai! Ma sai che malacqua è il paese? Lascia! Ehh, VIP! Sì, proprio! Lascia, prendi i miei po', con due! Ma pensiamo che ti stai ancora muovendo? No! Io! Non ci credo! Ma per come?! Oh! Oddio! Cacca che ho fatto?! Cioè, devi fare poter tirare i quattro golle! Ma come fa che sto troppo forte? Io ho fatto, non tiro il teatro golle, bravo! Non so più... Bezza, bella azione che ho fatto! Oh! No! No, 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 no! Ehi! Guarda c'è atto! Non c'è... Non c'è... No, vabbè! Vincilo un rimpallo, frate! Vincilo un rimpallo, frate! Oddio, meno male! Sì, vai! Butta! Oddio! No! No! Sì! No! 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 No!